Hlabelelo chapter 51. Ngenxa yesikhathi sitafundza livesi lelilodwa. Noma sifinze abe mathathu, sifunze 10, 11 na 12. Niyasikhumbula mos isihloko saSeptember, bazalwane? Mabe niyasikhumbula, asenisisho kanye kanye. 1 2 3, start. Awu. Asesiphindze, bazalwane, kanye kanye. Ake sisho ngeSwati. Hallelujah. Sifunza ke khetsiwe Hlabelelo chapter 51, li verse laka 10, 11, ugcine verse number 12. Awu Nkulunkulu, dala kimi inhliziyo lehlantekile, uvuselele kimi umoya wekulunga. Ungangixoshi ebusweni bakho, ungangemuki Moya wakho loNgcwele. Buyisela kimi kutfokota kwensindziso yakho, ungisindzise ngekungipha umoya lovumako. Singakathandazi, ngiyacela sesime ngetinyawo sonke. Make simelane ubuye make ngiyati uNkulunkulu ukubusisile ngelivi lendumiso. Sitawuhlabelela ingoma, ngiyati nginamba bani emacilongweni mabala onke. Nkosi yami, awungcolisi umoya wami, ngihlanze kuwo namhlanje, ungenze ngikufuzeke. Ngihlanze emoyeni wami, ngihlanze emoyeni wami, mangibethela uqobo lwami, senginikela konke kuwe, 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 kuwe Babe, ngibeka ithemba lami. Ake sesimusho lomhlabeleli, bazalwane, sesimusho ngemaphimbo ethu onke. Mabala onke, Nkosi yami, mawungcolisa umoya wami. Sesiwasho ngemaphimbo ethu onke, sesifake emandla, simhlabelele lomhlabeleli ukuthi lamuhla asuse onke emachashata latasenta sivimbeleke singamkhondi kahle. Sibeke konke lithemba lethu, salosiyekela konke lokumathenjana, siwalethe kuye. Over to you, praise team. Mabala. Sitawuhlabela sonke nje, bazalwane. Nkosi awu ngcoli sumoya ngihlanze, ngihlanze moya. Nawo Lord. ngiyafuna singene emthandazweni sonke bazalwane. Sesimcele uNkulunkulu kwekuthi ahlante onke emabala etimpelweni tethu, sithandaze lo mthandazo waDavide. MC kuleli verse lasifundzele lona qale waqala ngemagama lathi awu uNkulunkulu. Whenever David eta ngemithandazo yekutisola, ngemithandazo yekucela kuthethelelwa, bekaqala ngalamagama awu uNkulunkulu, awu Simakathe, awu Nkosi. Ngiyacela singene emthandazweni. Mfowethu Manana utawubuya atosihola sine sonke sizabe sithandaza isasho kancane. I-praise team ishayela phasi lengoma ithi mabala onke Nkosi yami awungcolise umoya wami, sizabe sesonke siyathandaza. Praise the Lord. Awungcolisa umoya wami, awungcoli. Amen. Egameni likaJesu Kristu. Awungcolisa umoya. We come before your God even in this moment, oh Father. Father God, in the name of Jesus Christ. Sisondzela kuwe Simakathe. Father God, as filthy our garments as our God. Father God, we are not, Lord Father, uNkulunkulu, worthy for us to stand before you, O God. Ngako uNkulunkulu nakulesikhathi sisondzela kuwe. Father God, even in this moment, oh God, simemeta yakho ingati babe liyachitheka eCalvary. Yachitheka kwabakanye yona yova babe lehlanda Simakathe. Kwenga Simakathe isipho yona yova Simakathe legeza kwenga imandi. Lord, we come before you, oh God. Sisondzela kuwe Simakathe. Lord Father God, siyavuma babe. Asisibo babe labende kahle, asikabi babe labahambe kahle. Lord Father God, even in this moment we humble ourselves before you, oh God. Sisondzela kuwe Simakathe babe egameni likaJesu. Like David prayed, oh God, even in this moment. Nathi babe sisho njalo. Babe longwele sicela babe ungasemuki moya wakho. Ungasixoshi babe bukhoneni bakho. Sisondzela kuwe Simakathe. Sivuma tonke babe tono uthi te babe egameni likaJesu. Noma babe tono tibovu njengengadi. Your Lord, oh Father, utatihlanda. Even in this moment, oh God, we come before you, oh God, sikhonza wena Simakathe. Babe loNkulunkulu ongcwele. You know, Lord Father, our heart. You know, Lord Father, exactly, Lord Father, uNkulunkulu lesikone ngako Simakathe. Right now, oh God, sigeze uNkulunkulu ongetulu kwako konke. Sisondzela kuwe Simakathe. Lord Father, soak us into your blood. Call upon, Lord Father, your blood even in this moment. Babe longwele siyasondzela kuwe ngato tonke tindlela lesone ngato Simakathe. Siyavuma uNkulunkulu ukuthi nalamuhla babe kude Simakathe uNkulunkulu ongethulu kwako konke lokungasihlanda ngaphandle kwakho Simakathe. Lord, here we are, Lord, judge, Lord, our hearts, judge, Lord, our thoughts, judge, Lord Father, uNkulunkulu nekuhamba kwethu. Lord Father God, we surrender ourselves unto your God. Sigeze uNkulunkulu, sisondzela kuwe Simakathe. Yes, Lord Father, uNkulunkulu sikhonza kahle uNkulunkulu kuthi sona ngayo yonke indlela. Father God, even in this time sisondzela kuwe Simakathe. Sigeze babe, siyatilahla phambi kwesihlalo sakho. Yes, Lord our God, siyatilahla phambi kwakho babe longwele. Cleanse us, oh God. Cleanse us, oh God, even in this moment. Lord, check deep down in our hearts, oh God. And Lord, Father God, sehlulele babe ngobuqotho bakho. And Lord, Father, let your word, oh God, speak deep in us, oh God. And Lord, help us, oh God, with your word, oh God, to find, oh God, our shortcomings. Lord, Father God, we come before you, oh God. Sisondzela kuwe Simakathe. Cleanse us, oh God, in the name of Jesus. Amen. Asimshayele tandla uNkulunkulu. Thank you, Jesus. Ngahlala phasi i-praise team. Inkosi yemusa isibusise phindze ibusise kufundwa kwelivilayo libandla liyothi amen. Kulenyanga yaSeptember bazalwane ezisisaya ekugcineni kwayo, our leader usicelile kwekuthi silibandla lase Word of Faith sibazalwane sithandaze nang umthandazo waDavide, umthandazo waDavide wekutisola, umthandazo waDavide wekubona kunguye lowonile wona kuNkulunkulu, umthandazo waDavide hayi wekushifta iblame ukuthi kone bani, but wekubona ukuthi Nkosi ngisoni, Nkosi kone mine. Inkosi yemusa isibusise. Awu uNkulunkulu, dala kimi inhlitiyo lehlantekile. Ushito washongwe ezinathi sibuka abazalwane nasifunza livile Nkosi kwekuthi Davide wawuthandaza nini lomthandazo. Ligama lenkosi malibongwe. Kwakusehlobo njengoba kulihlobo noma ke sicala lihlobo impi yakaIsrayeli, emadoda onke aphuma aya empini ayokulwa, Davide wasala ngemuva. iBhayibheli lithi wathi uyaphuma epalace ahamba abukabuka wabona make atigezela umka Uriya ageza, wase uthumela 70 sekwekuthi ahambe abidwe. The long and short of the story kuthi ekugcineni wagcine alala naye lomfati wa Uriya. Inkosi yemusa isibusise. Davide emadoda onke ahambile, usele ngemuva. Davide was at a wrong place at a wrong time. Inkosi yemusa isibusise. Davide ke sesiyambona manje uyatendlala kuNkulunkulu, wendlala inhlitiyo yakhe, uyatendlala, uyatithulula kuNkulunkulu, uyatisola ngalokwecile kuNkulunkulu, uthi awu uNkulunkulu dala kimi inhlitiyo lehlandekile. Davide akashongo kwekuthi vele yena lomake bekagezelani in public, vele yena lomake bekentani, but waletha iblame kuye, watisola yena. Funeka lihlobo lelinjalo lamuhla lelingeke lishifte iblame, lelitawuthatha irresponsibility lithi inkosi angikendi kahle. Sitosho njalo nje kuNkulunkulu kulenyanga yaSeptember kuthi uma sifuna kubona uNkulunkulu asisusa ezingeni lelitsite lenkatimulo asibeka kulelinye, kufanele ukuthi sitendlale kuye, sitindlale, sitilethe sinjengoba sinjalo, sithi awu uNkulunkulu dala kimi inhlitiyo lehlandekile. Muve phela Davide uma ufunza lona lelihubo chapter 19 liverse laka 14 uthi emavi emlomo wami netizindlo tenhlitiyo yami atamukeleke kuwe Jehova dwala lami, Jehova mkhululi wami. David abe concerned ngenhlitiyo kwekuthi kufanele kwekuthi akatawukhonta uNkulunkulu emukeleke kuNkulunkulu, inhlitiyo kufanele ibe ngulehlantekile, kuthi wonile kuthi ube nemaphutha itolo, but akunenzaba lokho, lokumqokwa kubuya kuNkulunkulu, akhale kuNkulunkulu athi dala kimi inhlitiyo lehlantekile. Inkosi yemusa isibusise. Uyaqala in Davide kwenta kanje, asesesibuke lokho masibuka siphethe namaBhayibheli eSiswati bazalwane la njenganali ayicacisa kahle lenzaba ukuthi cha Davide abengaqali, bekungumkhuba wakhe. Davide abecela ukuxolelwa, abetisola, atisole, atisole phinze atisole. Ake sewusivulele kumahubo chapter number 6. I think uphethele iBhayibheli lesiswati, ungasifunzeli onke lamavesi, ufunze nje lesihloko chapter 6. Fundza ke la ngaphasi kunesihlokanyana futhi lesikhona lapho. Sihlabelelo sesingakhi bazalwane? Sekwenta njani? Gijima uye Mahubo 32 ufunze isihloko nakhona. Sitobona David ukuthi abeqala yini kutisola noma bekungumkhuba wakhe. 32. Inhlanhla yekuthethelelwa tono. Buya ngendasi. Sihlabelelo sesibili sekutisola. Chapter 38. Umkhuleko wekomela uNkulunkulu. Buye ngendasi. Sihlabelelo sesithathu sekutisola. Chapter 51 lapho sifunze khona lamuhla. Funze isihloko. Umthandazo wokucela ukuthethelelwa. Sihlabelelo sesine sekutisola. Chapter 102. Angafunza nalomunye bazalwane lotholile. Ukhala kwemuntfu losekuhluphekeni. Sihlabelelo sesihlanu sekutisola. Chapter 130. Kwethemba kuhlengwa nguNkulunkulu. Sihlabelelo sesithupha sekutisola. Chapter 143. Umthandazo wekucela lusito. Sihlabelelo sesikhombisa sekutisola. Davide watisola kasikhombisa. Ligama lenkosi malibonge bazalwane. Atisola kuNkulunkulu. Shito ngathi lelihubo lekutisola, lelihubo lekucela kuthethelelwa, lelihubo lekucela kwemukeleka ngetulu kwekungabata kuNkulunkulu. Simva athi awu uNkulunkulu, awu Simakathe, awu Nkosi. Bangakhi lamuhla labalungele kutisola? Bangakhi lamuhla labalungele kwekuthi hawukela mine soni njenga Davide? Bangakhi lamuhla labangeke nakonakele tintfo, nakangeke nakuhambe kabi tintfo bakhombe inkangala embili athi akusimi ngubani bani, but uNkulunkulu ufuna nalihlobo nali letawufana na Davide lelitawuthi awu Nkosi dala kimi inhlitiyo lehlantekile. Nalihlobo lelitawuta kuNkulunkulu liguce phasi ngemadvolo liphakamise tandla talo lithi bengingubani mina uNkulunkulu soni kuthi bowungehla ezulwini utowuhawukela mina. Ngilo bazalwane luhlobo lelifunekako. Inkosi yemusa isibusise. Muve phela uNkulunkulu, kube bekungaba ngimi umehluleli, kuma bengaba nguwe umehluleli, besingeke simbide Davide njengemuntu losenhlitweni yaNkulunkulu emva kwekube ende into lenjengale. Why Davide abetisola? Ligama lenkosi malibongwe. Uma sibuka sihlabelelo ezi sisetawuya emthandazweni, tithi bathi babhali sihlabelelo over half wehlabelelo over half walo 150 tabhalwa nguye Davide, tabhalwa nangemadvodzana aKhora, tabhalwa nangu Asafu, tabhalwa nangilabanye babhali labangatiwa, but umuntu lesimthola eta kuNkulunkulu ngenhlitiyo yekutisola nguye Davide. Awu uNkulunkulu dala kimi inhlitiyo lehlantekile, ungangixoshi ebusweni bakho. Muve Davide uyakhuluma nganyelanga ngebukhona baNkulunkulu, uthi ngingayaphi uma ngisuka ebukhoneni bakho, uma ngithatha timphiko tasensatha kusa ngiya emkhawulweni waselwandle, wena uNkulunkulu ukhona unje. Uma ngithatha ngithi ngiye endzaweni yalabafile, ngiye ngephasi kwemhlaba, wena ukhona. Uma ngithi bumnyama abungisibekele, bumnyama kuwe abubi bumnyama, kuba kukhanya kuwe. Ngingayaphi uma ngisuka ebusweni bakho? bakho, ngalokunjalo sengitakudumisa ngendlela lemangalisako. Usho njalo Davide, uyatisola uthi dala kimi inhlitiyo lehlantekile, ubuyisele injabulo yensindziso yami. Ngoba nawuta kuye utisola, uticelela kuye ukhala, utisola phinze utisola phinze utisolwa, kutaba netintfo letibuyiselwako, because our God restores. Kunetintfo takho lebese titsetfwe sitsa sakwemuka, sitsa satibamba, sitsa sakwenta wema ndzawonye. But the moment uta kuNkulunkulu utisola, the devil is a liar. God will restore. God utawubuyisela tintfo etintfweni takho lebetilahlekile. Why? Because sowutile kuye watisola, utile kuye watidzela, sowutile kuye wacela kwekuthi akutsetselele, wacela kuye kwekuthi aqolele tiphambuko takho. Muve phela nakathi ubusisiwe umuntu letono takhe titsetselelwe nguSimakadze, because Simakadze nakatsetselela akabalelani emacala ethu. Lelivi lakhe lithi tono tethu zeta kuye, sacela liqolo kuye, tiyehlukana nathi njengempumalanga nenshonalanga. Ungahlalelani ungatisoli kumuntu lonje? Bantu labanye noma ungamona abantu labakhona emhlabeni, nawufika utakubalela athi phela wena nga 2010 wangenta naku, nga 2011 wangenta naku, nga 2019 wangenta naku, but yena utifaka elwandle lekukhohlwa, uyasitsetselela akhohlwe, asitsetse sibe sidalwa lesisha. Why? Because sesitisolile, seta kuye sathi awu Simakadze, dala kimi inhlitiyo lehlantekile. Nalo hlobo lwemuntu uNkulunkulu lalidzingako kulo September, nalo hlobo lomuntu uNkulunkulu lalifunako, latalithatha from one level of glory to another level of glory. Lihlobo letatisola kuNkulunkulu lithi hawu uNkulunkulu hawukela mine soni. Inkosi yemusa isibusise. Lo Davide lobhala lelihubo, ake siye naye emuva kancane sesitawuvala bazalwane, sesimbukele ukuthi imvelaphi yakhe, uqhamukaphi, ungubani futhi. Uma ke sibuka lelihubo lalibhalako, bathi babhali walehlukanisa kathathu, kwaba nelihubo lekukhuleka, lihubo lekuthandaza, ngilo lesilitholako la ku chapter number 51, ngilo la lesitholako ku chapter number 6, lihubo lemkhuleko, psalm of prayer. Bese kuba nelihubo lesibili, lihubo lekudumisa. Siyathi ukuthi Davide indumiso beyibutwa kuye. Davide abathi elusile adumise uNkulunkulu, aphakamise uNkulunkulu, ababate uNkulunkulu. Lendvodza yayindvodza yendumiso. Ngubani ke loyo? nguDavid. Ngiko ekugcineni uNkulunkulu asisengititholele umuntu wenhlitiyo yami. Inkosi yemusa isibusise. Lihubo lesathu, lihubo lekuprofetha. Uma sibuka ku chapter number 22 livesi laka 18, David siyamuva uyakhuluma uthi nawufunza lelihubo chapter number 22 livesi laka 18 uthi behlukaniselana ngetimpahlo tami, bakushaya inkatho kuthi ngabe ngibani lotawuthatha ingubo yami. Na Jesu nakabethelwa esiphambanweni, nawufunza incwadi ya John chapter number 19 livesi laka 24 lithi iBhayibheli nase afile, nase balapha esiphambanweni banetigebengu letimbili, kuthiwa emasotsha efike aphula emathambo aletigebengu letimbili. Basi nabafika kuJesu bakhanza ukuthi sofile, bangasawephuli emathambo akhe. Kwagcwaliseka livi lesiprofeto lelithi ngeke ephulwe. Emathambo akhe. David wakhuluma, ukhuluma letinto leti 600 years asengakatalwa Kristu. Uyakhuluma, siyamuva mawufundza chapter number 22. David uyatithandazela nje, uthi, "Nkulunkulu wami, Nkulunkulu wami, ungishiyelani?" Jesu nakasesiphambanweni soyagcwaliseka umbhalo, uthi, "Nkulunkulu wami, Nkulunkulu wami, ungishiyelani?" Awufundza chapter number 34, livesi laka 20, uthi Davide lolungile uyajingwa, uyagaywa, tinhlupheko tiyamhlasela, but Simakadze umephula kuto tonke, kungephuki nalinye lithambo lakhe. Uyamgadza Simakadze, uyamvikela. Uyakhuluma David, most of emagama aJesu lawakhuluma asesesiphambanweni babewathathela kuleli hubo la Davide. Ungubani Davide? Uyindvodza letisolako. Ungubani Davide? Uyindvodza lesenhlitweni yaNkuluNkulu. Bathi labanye babezwane nabamchaza, David was a type of Christ. Why? Because David kunetinto lebetikhona kuye, phindze tibe khona kuKristu. Number 1, David watalelwa eBethlehem, na Jesu watalelwa eBethlehem. David abengumelusi wetimvu taJese, Jesu ungumelusi wetimvu taNkuluNkulu. Nawufundza John chapter 10, livesi laka 11, lithi ungumelusi lolungile lodzela kuphila kwakhe ngenxa yetimvu. Who is David? David abe inkosi yaka Israeli, Jesu uyinkosi yemakhosi. David washaya sichwaga, wehlula sichwaga lesinguGoliath, wasehlula, wasibulala, wasemuka inkemba. Nawufundza iBhayibheli encwadzini ya Colossians chapter number 2, livesi laka 15, siwalo Jesu lo wasibethela incwadi yemacala ethu, wayibethela esiphambanweni, wemuka babusi, wabamuka babusi, wabehlula, wabathela ngehlazo, wabamuka tikhali. David wehla waya esigodzini, phasi esigodzini sase-Ela, lapho ema-Israyeli ayibalwa khona nemaFilisti, wehlula umFilisti, wamemuka tikhali. Lo Jesu lesimkhontako wadzabula emazulu, wehla waya emathunjini emhlaba, wefike wathi, "You devil, bring the keys." Wamemuka tikhiya, wamemuka tikhiya, tihluthulelo tikhiya tekufa nehayidens. Lamuhla uhleti esekunene sikaNkuluNkulu, uyasincusela lamuhla, uyasikhalela kuNkulunkulu. Noma setenteka tintfo, uyasithandazela, athi, "Hawu uNkulunkulu, manumsite lona. Hawu uNkulunkulu, mhambele lona. Hawu uNkulunkulu, mqinise Nkosi yami." So uphelelwa ngemandla, athi umhlabeleli uyabethwala bakhe, abahole endleleni. Kufuneka abantu bazalwane, luhlobo lwebantu lelitawuta kuSimakadze lamuhla entsambama, lelitawutsa, "UNkulunkulu, dala kimi inhlitiyo lehlantekile, ungamsusi moya wami, ungamsusi moya wakho kimi, ungamsusi moya wakho, ungabususi bukhona bakho kimi. Ngingaba yini uma bukhona bakho sebungibalekela? Ngaba yini uma ungasekho ngakimi?" Athi Moses, "Uma ungahambi nathi, asisuki la." Uma asazi Moses, "Uma ungahambi nathi, asisuki la," because bukhona bakho ngibo kanye lobusenta sehluke kuletinye tive. Yini wena lekwenta wehlule kuletinye tive, kulabanye bantu? Yini lekwenta wehluke? Unako yini kutisola kuNkulunkulu? Unako yini kukhala kuNkulunkulu, uthi, "Awu uNkulunkulu, dala kimi inhlitiyo lehlantekile"? David, sezisishito bazalwane, wabuka, uyakhuluma. Nawufundza kuverse 1, uthi, "Angikoni kunoma ngangibani uNkulunkulu, kepha ngone kuwe." Kufuneka lihlobo lelinjalo. Lamuhla sisetawuthandaza simile ngetinyawo tethu. Uma ukhona ufuna uNkulunkulu akuthathe ezingeni lelitsite lenkatimulo, akubeke kulenye lizinga, uma ufuna kubona uNkulunkulu asebenta ngemandla lamangalisako empilweni yakho, mcele lamuhla, usidala inhlitiyo yekutisola kimi. Vusa lihubo lekucela njalo njalo kutisola. Bathi labanye bazalwane baqala ekuseni balifunze njengoba linjalo lelihubo lekutisola, balifunze baze befike ekugcineni, phindze nangakusasa bente njalo, balifunze befike ekugcineni, bese uNkulunkulu ubentela umusa, bese uNkulunkulu uyabaphakamisa ngoba bayatisola. Uma umuntu atehlisa atithoba, uNkulunkulu uyamphakamisa. Uma umuntu atiphakamisa, uNkulunkulu uyamehlisa. David was a humble man. Akunenzaba ukuthi abe inkosi, akunenzaba ukuthi wagcina asayinkosi. Simbona nganye ilanga uyajayiva, simbona nganye ilanga uyagquma gquma ebukhoneni baNkulunkulu, baze bamkhuta bathi uyakhumbula yini bayethe ukuthi wena uyinkosi. Siyamuva Davide usilalelani la, ngisetawugquma gquma kakhulu kunaloku, ngisetawujabula ngalo Simakadze. Davide abementa lo nkulunkulu, amenta injabulo yakhe. Davide abetisola makungakahambi kahle. Davide uma tinto setibonakala ngasathi kamhambeli kahle, abeta kuNkulunkulu atisole, avuke nangakusasa atisole, avuke nangakusasa atisole, avuke nangelanga lesikhombisa atisole, athi awu uNkulunkulu, dala kimi inhlitiyo lehlantekile, buyisela injabulo yensinziso yakho empilweni yami. Angathi yini into loyifuna lamuhla ayibuyisele lekulahlekele? Angathi insinziso yakho kuthi ufuna ibuyele yini? Angathi kulahlekeni, but lamuhla dala kimi inhlitiyo lehlantekile. Kwekuqala lokho titasese tiyabuyela tinto empilweni yakho. uNkulunkulu utase uyabuyisela emandla akho lathethwe sitha. uNkulunkulu utase uyabuyisela, ngeke usaba nemikhawulo, utawubamba sandla sakho sangesekudla akuqinise, ahambe nawe, akwethwale, akubeke dudane nenhlitiyo yakhe, ngoba utisolile. Ngoba uma utisola uyamphakamisa, ngoba uma utisola uyamdumisa, ngoba uma utisola umnika sihlalo sakhe lesimfanele. Uma utisola utsakuphakame wena, kwehle mine. Siphakame sowuthandaza lamhla. Uma ukhona uthi uNkulunkulu ngiyatisola lamuhla, sengifuna kuthandaza umthandazo waDavide wekucela kuthethelelwa tono, umthandazo waDavide wekutithoba, umthandazo waDavide lothi akwehle mine kuphakame wena, umthandazo waDavide lothi mine ngisoni nguwe wedwa longcwele, umthandazo waDavide lothi kude uNkulunkulu lomunye ngaphandle kwakho, kude lothethelela tono ngaphandle kwakho, kude longetulu kwako konke ngaphandle kwakho. Losho njalo abuye ngembili, sitothandaza sisasho mabala onke, mabala onke mawungcolise impilo yami, ngihlanze Nkosi kuwe, kuwe lamuhla ngiyatinikela kuwe, kuwe kuphela Simakadze. Sengilahla konke, ngitidzela emathambo, ngivula inhlitiyo yami, ngiyatisola, angishifti iblame makungakahambi kahle. Uma kukhona la ngone khona, sengiyatisola, ngitiletha kuwe, sengithi emavi emlomo wami netizindlo tenhlitiyo yami nalamuhla atemukeleke kuwe Jehova dwala lami. Buya ngembili sitothandaza, buya ngembili sitokhuleka. Uma ukuthi lamuhla uNkulunkulu sengiyathandaza, ngiyatithoba, thandaza umthandazo wekutisola, ngithandaza umthandazo wekucela kuthethelelwa, thandaza umthandazo wekuphakamisa wena. Buya ngembili sitothandaza as praise team isasihlabelela. Kulomnyaka nakulenyanga yaSeptember utawubona emandla kaNkulunkulu asebenta ngalenye indlela uma utawufanana naDavide, uma utawulwela onke malanga kutsi uNkulunkulu akuphe emandla, akuphe inhlitiyo yekutithoba, akuphe kutithoba, utithobe embi kwakhe lisuku ngelisuku, uthi awu Simakadze, dala kimi inhlitiyo lehlantekile. Ngibuyisele awusimakadze, ngibuyisele endzaweni yami. Awusimakadze, buyisa emandla ami ayitolo lalahlekile. Awusimakadze, buyisa lithemba lami layitolo. Kunendzaba timo tingishayile. Lo Davide lesikhuluma ngaye nganyelanga nakefika embikwa Sawula kutsiwa ngeke ukhone kulwa nalesichwaga, lesichwaga lesi lesembi kwakho ingwazi yekutala, wena ungumfana. Uthi Davide, kahleni bo uNkulunkulu lengimkhondako, bengingedwa ngingabonwa umuntu, kwaqhamuka libhele litobamba timvu, ngalibamba ngalitsatsabula ngalidladlabula umlomo. Nanganye ilanga kwaqhamuka libhubesi lathi liyatiqedza timvu, ngalisukela ngalibulala. Besiyini ke lesichwaga lesi embi kwaNkulunkulu? Uma utisola, uma utithoba, Davide wabuka sichwaga sita kuye ngenkemba, wasukhuluma emagama langiqakako kakhulu. Sichwaga siphethe inkemba, yena uphethe matshe, but uthi lamuhla ngitawujuba inhloko yakho ngenkemba. Ha, kanjani Davide inkemba ukayiphathe? The power of the spoken word. Uma sikhuluma livi noma simo sibonakala ngase sethembisi, but masisi thine kude sikhali lesilolelwe thine lesitawuphumelela. Sisuke sideclareisha, sisuke sikhuluma tintfo, sesiletha tintfo eveni, silandza eveni lakamoya, sitiletha eveni lesilibonako. Lelithe liBhayibheli, lokuboshwe emhlabeni kuboshiwe nasezulwini, lokukhululwe ezulwini nasemhlabeni kukhululiwe. Lamuhla lesitha lesembi kwakho, lo Goliath losembi kwakho lamuhla, musa kusamesaba, salo wethemba uNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu mkhulu kunalo Goliath. Are you ready kuthi utisole lamuhla? Are you ready lamuhla kwekuthi utithobe? Praise team, siyahlabela sitase siyathandaza. Uma ukhona lomunye, buya ngembili, lithuba ngelakho. Lo nkulunkulu uvule tandla lamuhla, utivulele wena kuthi ute kuye, utithobe, uphakamise tandla takho, uthi, "Yebo Nkosi, yebo Nkosi, ngita kuwe, angeti kumuntu. Yebo Nkosi, awu Simakadze, dala kimi inhlitiyo lehlantekile, buyisela kimi insinjabulo yesinziso yakho, ungabususi buso bakho ebusweni bami, ungabususi bukhona bakho empilweni yami. Ngaba yini ngaphandle kwebukhona bakho uNkulunkulu? Angikhoni kwenta lutho." Muve na Jesu uma asasesiphambanweni, labathi babhali kwakungilesikhathi khona lapho asinaka uNkulunkulu wabona emahlazo ethu, wasinakabuka Jesu wabona tono tethu. Kutsiwa waba nesikhashana lamshiya ngaso. Siyamuva Jesu uthi, "Eloyi, Eloyi, lama sabakathana, uNkulunkulu wami ungishiyelani? Awu Simakadze, ungabususi bukhona bakho empilweni yami, dala kimi inhlitiyo lehlantekile." Gijima ute ngembili, sesiyathandaza egameni lika Jesu. Gijima ute ngembili, sothandaza nawe. Uma uthi, "uNkulunkulu, ngiphe lamuhla inhlitiyo yekutisola, inhlitiyo yekutithoba, inhlitiyo yekucela kuthethelelwa, inhlitiyo yekucela kuthethelelwa nguwe, yekwemukelwa nguwe." Asivale emehlo ethu sithandaze. Praise team isasihlabelele. Thank you, Jesus. Emoyeni wami nangimethele, ngimethele Umsongaka omangalisayo, umusongaka, yebo, omangalisayo. Bengingubani mina? Yebo, angenzela umusongaka. Bayethe uNkulunkulu wethu nanamhle mini. Bayethe Somandla sekulunga. Bayethe sithandwa semphefumulo yethu. Siyabonga Nkosi nanamhle mini kusipha Moya Ongcwele livi lesikhathi. Kusipha Moya Ongcwele livi lelisifanele. Dala kithi Moya Ongcwele nanamhle mini inhlitiyo Nkosi lehlantekile. Create in us, O God, now this afternoon, O Father, a clean heart, Moya Ongcwele. Sibantu abakho Nkosi nanamhle mini siyacotha kuthi ngekwethu Nkosi ngeke size sikhone, ngekubuka kwethu Nkosi ngeke size sikhone, ngekuhamba kwethu Nkosi ngeke size sikhone. That is why, O God, isithatha lesikhathi and dedicate our lives unto you, O God. Uthi Nkosi evini lakho nasive sakho bantu bakho lababidwa ngegama lakho bavuma Nkosi ukuthi bonile, basonzela Nkosi beta phambi kwakho wena uNkulunkulu, you are going to heal their land. Sesikhona Nkosi nanamuhla, siyavuma Nkosi asikenti kahle babe phambi kwakho, siyavuma Nkosi sonile, sone nangekucabanga Moya Ongcwele, sone nangekuzindla Nkosi etiphefumulweni tethu. Thethelela Moya Ongcwele kaNkulunkulu nanamhle mini ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Azathi umhlabeli, hlanza Nkosi izindlo tami nekufisa kwami konke Nkosi makube kufisa kwakho. Sesikhona babe nanamuhla thuse akahambi kahle Moya Ongcwele, nayitola kahambi kahle, nakuthandi Nkosi sonile, nekusa kwanamuhla Nkosi sonile, kodwa sita phambi kwakho Nkosi tibovu Nkosi okwegazi. Siyathandaza Nkosi mane usihlande babe nanamuhla ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Nguwe wedwa Nkosi lokwati kubamba impilo yemuntu, nguwe wedwa Moya Ongcwele lowati kulonza impilo yemuntu. Sita kuwe Nkosi nanamhle kuseni nanamhle mini Nkosi mane uchubeke usilonze ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sesitawuhlukana Nkosi sibheke emakhaya, nakhona babe sikuniketa lidumo, nakhona babe sithi take control babe. Labanye Nkosi bahamba ngetimoto, siyathandaza Nkosi mane utishayele babe. Labanye Nkosi bayogibela babe, siyathandaza Nkosi timoto abogibela Nkosi matshayelwe nguwe. Labanye Nkosi batawuhamba ngetinyawo, nakhona lapho babe sethembe wena, babe sethembe wena, babe sethembe wena.